Heil og sæl, kæru hlustendur og verið velkomin í þennan heilsumóla. Ég svolítið spennt að segja frá því að Virkja, sem einn af mínum samstarfsaðilum, Markþjálfaskóli, var að byrja með podcast sem heitir Virkja spjallið og markþjálfun, meðvitund og mannlegan vöxt. Og ég fékk leyfi til þess að deila þætti frá þeim hugrekki. Því að hugrekki hefur verið mér svo ótrúlega ofarlega í huga af því það var það sem að ég kom út úr náminu með. Ég vissi ekki ég væri að leita hugrekki en ég kom einhvern veginn út með mun meira hugrekki og ég ræddi þetta í einhverju viðtali daginn. Ótrúlega skemmtilegt. Ég held að hafa verið við hana Þórunni Evu ef þeir ekki mann hlusta á þann þátt. Það skulle endilega kíkja það. En ég ætla nú ekkert að hafa þetta mikið lengra en bara deila þessum skemmtilega heilsumóla hugrekki með ykkur líka, mínum hlustendum. Gjörið svo vel. Komiði sæl, kæru hlustendur og hjartanlega velkomin í Virkja spjallið. Í dag langar mér að fjalla hugrekki. Hugrekki rosalega stórt hugtak og þýðingarmikið og við gætum skoðað hugrekki út frá ofboðslega mörgum sjónarhornum. Hugrekki hugtak eða orð eða fyrirbæri sem rosalega algengt að koma upp einhvers staðar í markþjálfa vegferð hjá einstakling. Af því að þegar við veljum að fara inn í einhvers konar breytingaferlis eins og markþjálfun breytingaferli, við erum að efla okkur, ég að styrkja mig, ég að stilla mig af eða mitt líf og mínar aðstæður eða mín viðbrögð eða hegðun, að í þessu breytingarferli þá þurfum við ofta að sækja í hugrekkið okkar sem býr innra með okkur. Og hugrekki einhvers konar lykill af breytingum, lykill af vexti í mínum huga og mínu hjarta. Þannig að hvað hugrekki og hvernig vitum við að við erum að nýta okkar hugrekki og hvenær vitum við að ég að nýta hugrekki mitt fyrir mig eða einhvern annan. Og þessi skoðun ótrúlega verðmæt fyrir okkur. Hvar á maður að byrja? Ég vil kannski byrja að henda inn þeirri spurningu: hvað hugrekki fyrir þér? Hvernig veistu að þú ert hugrökk eða hugrakkur í aðstæðum? Hvað það sem sýnir þér það og sannar það fyrir þér að þú ert að stíga inn í hugrekkið þitt og að fylgja þér, einsæðinu, viljanum, draumunum þínum, fylgja því sem skiptir þig máli. Og það hugrekki. Þegar við fylgjum okkur, þegar ég fylgin sjálfur mér, þegar ég að elta það sem skiptir mér raunverulega máli, þegar ég þori að tjá sannleikann minn, þori að stíga inn í berskjöldun í stað þess að gefa einhvern afslátt af mér. Og það sem ég að lýsa ekkert alltaf, það alls ekki alltaf læti. Þetta bara litlu, fallegu skrefin þar sem ég nota röddina mína til þess að standa með sjálfur mér. Ég vel fyrir mig, ég nota valið mitt til þess að velja fyrir mig og velja það sem skiptir mig máli. Ég framfylgi því, ég hlusta á innsæi mitt og fylgi því eftir. Stundum veit ég ekkert endilega hvað kemur út úr því, af því að ég sé ekki alveg útkomuna, en ég veit að þetta skref í þessu mómenti rétt. Það nóg. Þannig að hugrekki ekki alltaf stóru skrefin eða stóru markmiðin. Hugrekki mómentið þar sem þú stígur inn fyrir þig
til þess að skapa þá völdu framtíð sem þú vilt velja að ganga inn í. Þessar völdu breytingar, þessa meðvituðu ákvörðun að eitthvað á að vera öðruvísi. Og þá gott að halda á hugrekkinu sínu og að standa með sér af því að það gerir það engin annar fyrir okkur. Það veit enginn jafn vel og við hvað við viljum, hvað okkur finnst eða hvað raunverulega satt fyrir okkur. Og þegar við fylgjum einhverju sem satt fyrir okkur, að þá mjög algengt og eðlilegt að við finnum fyrir einhvers konar ótta, einhvers konar óöryggi eða ónota tilfinningum sem kveikna upp í aðstæðunum. Og þessar tilfinningar eru bara mjög eðlilegar af því að við erum að gera eitthvað sem nýtt, eitthvað öðruvísi en við höfum kannski verið að gera áður. En við vitum að við erum að sýna og stíga inn í hugrekki okkar ef við látum þessar tilfinningar ekki taka stjórnina. Að við náum að sita í okkur sjálfum og hafa trú á okkur, taka mátulega stór skref fyrir okkur í dag og að sýna okkur smá mildi. Að vera sanngjörn við okkur, að leyfa okkur að vaxa, að leyfa mér að læra, að leyfa mér að vera mannleg risastór gjöf inn í þessa vegferð þegar við förum að þjálfa þennan vöðva, þessa færni í að sýna hugrekki oftar í okkar vegferð eða oftar í lífinu. Þannig að leyfum okkur að gera okkar besta hverju sinni. Því okkar besta mismunandi. Mitt besta fyrir ári síðan var einhvern veginn og mitt besta í dag allt öðruvísi. Og mitt besta eftir ár verður allt önnur útkoma heldur en ég þekki í dag. Með því að gera mitt besta á hverjum degi, stíga inn í hugrekki mitt þegar þess þarf, vera fylgin sjálfum mér, vera í meðvitund hvað ég vill að verði að veruleika, hvað ég finn að rétt fyrir mig. Og ef það óskýrt fyrir þér í dag, hvað það sem þú vilt raunverulega, þá skora ég á þig að loka augunum, finna þér stað, finna þér stund til þess að kíkja örlítið inn á við og spyrja þig spurninga. Hvað það sem skiptir þig raunverulega máli? Hvað það mikilvægasta í þínu lífi? Og ert þú að standa með því? Ertu að hlúa að því? Ertu að vökva það? Ef þú ert komin með allt það hugrekki sem þig dreymir að hafa, allt það hugrekki sem þú getur séð fyrir þér að gæti orðið möguleiki. Hvað breytist þá? Hvað breytist við viðbrögð þín? Hvað breytist við hugsunar eða hugarfarið þitt? Hvað breytist við upplifun þína í aðstæðum? Hvað áhrif hefur það á þitt líf, þínar aðstæður, þín hlutverk að þú standir í báðar lappir, sýnir hugrekki fyrir þig? Hvaða áhrif hefur það á þinn innsta kjarna, þinn innsta hring? Hvaða gjöf þú að gefa þegar þú stígur inn í hugrekkið þitt, þegar þú stendur með þér? Ég vil skora á þig að vera með þér í liði, að hlusta á það sem þú heyrir frá innsæðinu, frá innri áttavitanum og leyfðu þér að ganga þann veg sem þú veist að réttur, leyfðu þér að velja
velja jarðveg sem þú finnur að þú getur vaxið í. Leyfðu þér að standa með sjálfum þér eða sjálfri þér því þú átt það svo sannarlega skilið. Bara það besta til þín fyrir þig. Eigðu yndislegan dag. Takk fyrir að hlusta. Njóttu dagsins. Bye bye.